si, Nado? Kako si? Nova Hvala i godina. tebi, šta ima novo? Kako u Beogradu? Ja došla. Nek si došla, bravo, bravo. Reci mi, jesi došla zbog pjesme ili zbog kafe? Pravo mi reci. Zbog pjesme. Pa prvo malo ćemo kafe, malo pjesme, a šta ćemo prvo, a? Prvo pjesmu, svakako. Kako ti kažeš, ti si gost, izvoli, aj. Hvala. Sjedi malo. Šta ima u Beogradu novo? Je hladno? Hladno, ima snega kao i ovdje. Nije valjda hladno zbog Sarajeva, a? Pa, skoro isto. Isto jednako i Ja vidim da ti obigneš kafe, hoćemo koktel. Hoćemo, hvala, jedno. Nema Bosne